Najljubši film. Braveheart. Najljubša pesem. Bon Jovi, Always. Najljubša hrana. Testenine s piščancem. Najljubša pijača. Coca-Cola. Filmski igralec. Russell Crowe. Filmska igralka. Charlize Theron. Najljubši trenutek v življenju. Rojstvo mojih otrok. Kateri telefon uporabljaš? Sony Ericsson. Najljubši šport poleg nogometa. Tenis. Barca, Real. Real. Ronaldo, Messi. Ronaldo. Nogometni idol. Buffon. Kateri soigralec te najbolj nasmeje? Zarifović. Kateri soigralec največkrat zamuje? Omladić. Kateri soigralec nima okusa za glasbo? Zarifović. Tvoj hat-trick z Zmajev Olimpijo. Moj hat-trick.